palinangkha to mare thungla palinangkha to mare thunglai nok burum burum thangai sola palinangkha to chini mare so jotono safe ke tongine kaham ke holi thunglai ni jate mokologa habiate kai bukungra hablai te gisa careful ko holi thunglai ni kai chumbam ti kana tabung thungna nong kholai drop ngo jini to first day khana ro te tong kholai ne ebang jini bo je thung tongai ro no jotono ka message omo ha jotono kaham ke safety no care khaile ni jotono kaham ke holi thunglai ni happy holi mamo nongare bisi burum burum de lai mamo burum burum jotono youth ro no kurum thungai thunglai yo nai ang khai every year no saklai bo tabung ko pai drop last year ke ko pai ya nang pe tamu mesa sana mo sungwar sikla no especially youth rock jate tuak mai khamba alcohol ro ba hasal tongai nei safe diba be holi thungai ni ungthong jotono tuak ro ngai awi no because na holy celebration ka holy celebration ai aboni bagai jotono kaham ke safe kai holi thungai di obnani me sinti pasaro tabu drugs ba onek gelegjak nungguta tamon pai belai no sin borok Hemono tabuk belai no sin pasaro especially youth rock youngsters rock drugs belai gelegjak aboni bagai drugs tel polo be hasal tongai nei jotono entertainment line rogo phano ya kai studies rogo phano kaham ke focus khainai nangma sama dire hasal ko tongai belai sanai even youth rock belai no especially sin di prasar of 100% of Simon 10-20% borok a line of thang jong nangma sama line of a line ni tai di hasal ke joton tongai ma ke sanai and joton safe ke holi thlai di tai luak mai kham mai hasal tongai di obonani me samai bro